Мин Хэмэн Данилов хоһооннорун сөбүлээн ааҕабын уонна үөрэтээччибин. Онон аҕыйах хоһоонун быһа тардан ааҕарбын көҥүллээх. Мин ааспыт олохпун эргитэ санаатахпына, эн тураҕын мин хараҕым иннигэр. Мин эдэр олоҕум хас биирдии күнэ мин тапталым килбиэннэн киэркэйэр. Биир үөрүү мичилэ, биир хомолто куруа эн биһиэхэ иккиэммитигэр тосхойор. Үөрүүбүт үгүс икки киһиэхэ тиксэрэ, иккиэ буоламмыт хомолто хоппот. Эйигин, мин олоҕум сырдык аҥаарын, илдьэ-илдьэбин сүрэхпэр иҥэрэн, эйигинэ уох сатаан санаабаппын, ааспыты бүгүҥҥүнү кэлэрбин. Өссө биир хоһоонун истиҥ. Мин саха ыччата буоламмын дойдубун сахалыы таптыыбын. Мин саха саарына буоламмын сахалыы саныыбын, ыллыыбын. Ыһыахтар, оһуохай, олоҥхо, сахалыы мин тылым байҕала, суохтара буоллар дьэ олоххо. Мин хантан булуомуй сааталы? Ол иһин буоллаҕа арааһа, мин дойдум түптэлэс тымныыта, уораана, кутаалыыр куйааһа, кутталлаах ыырдара сырыыта, саныахпар барыта үчүгэй, саныахпар суохтара кэрэгэй. Уонна ити бэйэм бэниктээн эмиэ аҕыйах хоһооннордоохпун. Ону ити быстах ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Бу хоһоону ити хаар диэн ааттаабытым, оттон туох диэн ааттанарын ону бэйэҕит билиэххит. Хаар. Кыра оҕо ийэтиттэн. Ийээ, тоҕо хаардыырый? Тоҥноххуна тоҕойуом, суорҕан саптар буолбаккын. Мастар эмиэ тоҥоннор, хаарынан сапталлар. Оскуолаҕа бараргар таҥнан барар буолбаккын. Бүгүн эмиэ хаардаата, хассын ылаас буолуоҕа. Утуй, утуй тоҕойуом, эрдэ турар буолбаккын. Уонна өссө ити биир хоһоон, ону ити ырыа курдук оҥорбуппут гынан баран оттон хоһоон курдук этэ. Эдэркээн кыыстаах уол сиэтиһэн тураннар оргууй аҕай симиктик мичээрдээн ылаллар. Аттыларынан ааһан иһэн сэрэнэн тумнан ааспытым, кинилэри көрөммүн уруккубун санаатым. Хаһан эрэ мин эмиэ сиэтиһэн турбутум, маҥнайгы тапталбын мин онно булбутум. Эдэркээн кыыстаах уол кимнээҕин билбэппин, сырдык ыраас тапталы баҕара хаалбытым.